Merhaba arkadaşlar. Bu anakartı Ankara Ümit Yıldırım gönderdi Ankara'dan. Anakartımız Asus'un Extreme serisi 1155 soket anakartı Maximus 5 Gene. Güzel bir anakart. Ancak bu anakartta çok sorun varmış. Bana gönderdi. Ben de bu sorunların hepsini giderdim. Şu anda anakartta hiçbir sorun kalmadı. Ayrıca anakartta BIOS yazılımı ile NVMe SSD modlu BIOS güncellemesi de yaptım. Şu anda üzerinde görmüş olduğunuz NVMe SSD'nin performans değerlerini görüyorsunuz. İyi değerler arkadaşlar bunlar. 1155 soket anakart olmasına rağmen tabi bu üzerindeki işlemciye bağlı. Şu anda üzerindeki işlemci de çok güzel. Birazdan ona da bakacağız. Bu değerler 1151 soket anakartlardan alacağımız değerlerdir. Yani kısaca yeni bir anakart almanıza gerek yoktur. Eğer 1155 soket anakartınız varsa 1151 soket anakartlardan alacağınız veri değerlerini aynı şekilde 1155 soket anakartlardan da alabiliriz. Şimdi bu Ümit kardeşim ne yazmış bana ona bakalım. Anakartın problemleri 1. 2133 MHz dual kanal RAM takıyoruz. XMP ile ayarladığımız halde 1600 MHz olarak açıyor. RAM profilini kabul etmiyor demiş. Hemen bakalım bu sorunu giderdik mi? Ben burada test ettim. Bu arada işlemcimiz i7 3770K. Yani bu serinin en iyi işlemcilerinden birisi diyebilirim. Çarpan kilidi açık bir işlemci. Ben biraz da overclock yaptım. 4.1 GHz şu anda. Gördüğünüz gibi buradaki değerler 2189 MHz RAM frekans değeri var şu anda. Yani bu sorunu aşmış olduk. Bu şekilde. Başka ne varmış? Power'ı tetiklediğimizde açılıyor ancak ekran gelmiyor. Power'a bastıktan 1-2 saniye sonra reset'e bastığımızda ekran geliyor demiş. Ben bu sorunu hallettim. Birazdan anakartın açılış kapanışına bakacağız. Diğerine geçelim. Üçüncüsü Windows açılışında Ethernet denetleyicisini görmüyor. Aygıt yöneticisinden devre dışı bırakıp tekrar etkinleştirdiğimiz dediğimiz zaman çalışıyor. İnternete ancak girebiliyormuş. Bakalım hemen. Aygıt yöneticisine girelim. Şu anda zaten internete girebiliyoruz da. Yani bu sorunu çözdük. Burada Ethernet'i herhangi bir kapatıp açmaya gerek kalmadan direkt olarak internete erişimimiz var. Girelim internete. Buradan zaten direkt olarak giriş yapabiliyoruz. Herhangi bir sorun yok. Bunu da geçtik. Diğer 4 ekran kartı ya da farklı bir donanım tanıtamıyoruz. Driver'ını kabul etmeme veya görmeme gibi davranıyor. 5 demiş. Zaten bu sorunu açmıştık. Driver yükleme sorunu yok şu anda. 5 CPU'ya yani işlemciye yıllar önce sıvı metal macun sürdüm. Alüminyum yüzey olduğu için kurumuş çıkmıyor da ben çıkaramadım. Nasıl çıkarılacağını eğer biliyorsanız temizleyebilirsiniz. En büyük problemi RAM frekanslarının görmemesi ve ekran kartı, ses kartı, Wi-Fi kartı gibi donanımları tanımaması. Şimdiden ayırdığınız vakit için teşekkür ederim demiş. Bu kadar. Şimdi ne demiş burada yine bakalım. İşlemciye yıllar önce sıvı metal macun sürmüş. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben işlemcinin üzerini mümkün olduğunca temizledim. Bunu hallettim. Geçici olarak çıkartalım fanı. Takalım yani daha doğrusu geçici fan. Ben mümkün olduğunca temizledim. Şu an üzerine termal macun var. Yani üzerindeki bu sıvı metal denilen alüminyumu kazıdım. Ama tabii beni çok uğraştırdı onu söyleyeyim. Şimdi bu bizim şaklabanlar var ya, şaklaban YouTuber'lar. Bunlar sizlere hep sürekli kendi önerilerini sunuyorlar. Aslında kendi önerileri de değil de birileri onlara şunu diyeceksiniz, bunu diyeceksiniz diyor. Siz de kusura bakmayın ama böyle sıvı metal macun gibi önerileri dikkat alıp bu şaklabanların önerilerini dikkat alıp böyle anakartlarınızı ve işlemcilerini bozabiliyorsunuz. Zaten bunların tek amacı da sizlerin bu şekilde satın aldığınız yeni nesil anakartları arıza yaptırıp tekrardan yeni bir anakart almanızı istemeleri.
İşte bütün büyük problem burada başlıyor. Bakın yine söylüyorum. Arkadaşlar, her kişinin, her bireyin önerilerini dikkate almayın. Eğer bu kişi bir yerlerden sponsor destek alıyorsa bunu analiz edin. Hemen o kişi dedi diye bu doğrudur demeyin. Bunu size yıllardır anlatıyorum ama bir karış ilerleyemedim. Bunu da söyleyeyim. Bunu düzelttik. Ama işlemci neredeyse ölmek üzereymiş. Onu da söyleyeyim. Şimdi ben bu anakart üzerindeki tüm problemleri, tüm sorunları hallettim. Normalinde ben bu tür işlere bakmıyorum arkadaşlar. Bakmıyorum çünkü neden? Zamanım yok. Yazılım ile uğraşıyorum. Kendi özel anakart tamirlerimle uğraşıyorum. Haliyle bunlarla uğraşmak benim zamanımı alıyor. Vaktimi çalıyor. Aynı zamanda her anakartta tamir olmuyor. Bunu anlatıyorum maalesef yine anlatamıyorum. Çünkü çok rahatsız edenler oluyor. Çok boş mesaj yazanlar oluyor. Kusura bakmayın, benim zamanımı çalıyorsunuz. Beni oyalayarak bana zarar veriyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Beni belki bilerek ya da bilmeyerek engelliyorsunuz. Bunu yapmayalım arkadaşlar. Şimdi anakartımız kapalı ancak güç kaynağımız açık. Peki ne yapacağız? Bu elimde görmüş olduğunuz USB flash bellekte NVMe SSD modlu BIOS dosyası yüklü. Bunu takıyorum. Bakın nereye taktığıma dikkat edin. Gördüğünüz gibi en altta beyaz USB portu var. Buraya takacağım. Buraya taktım. Bu aynı zamanda bu anakarta modlu BIOS, yani değiştirilmiş, modifiye edilmiş BIOS nasıl yüklenir? Bunu anlatmakta. Hemen yanında bir buton var. Görüyorsunuz. Şu buton. Bu butona 3 saniye basılı tuttuktan sonra burada bir led ışığı yanacak. Hemen basılı tutuyorum 3 saniye. 1, 2, 3. Bu ışık yanıp sönmeli. Eğer bu ışık yanıp söndükten sonra kapatırsa BIOS modlama, güncelleme işlemi yapmıyor anlamına gelir. Ama bu şekilde hızlı devam ediyorsa USB flash bellek içindeki dosyayı okuyor anlamına gelir. Biliyorsunuz Asus anakartların birçoğunda bu özellik var. Eğer bu USB flash bellekten yükleme özelliği olmamış olsaydı biz modlu BIOS'u EZ flash ile yükleyemezdik. Yani BIOS üzerinden yükleyememiş olurduk. Bu biraz uzun sürüyor. Bekleyeceğiz. Bitti. Şimdi anakartımıza start veriyorum. Evet, önce kapatacak. Şimdi tekrar bir daha açılacak. Görüntü gelmesi lazım. Bekliyoruz. Evet. Açıldı. BIOS'a giriyorum. Gördüğünüz gibi benim NVMe SSD sürücüm, bu görmüş olduğunuz NVMe SSD sürücüm BIOS'ta görünüyor. Windows Mod Manager olarak görünüyor. Yani buradan yükleme yapılacak. İlk sıraya bunu aldım. Bu şekilde kaydediyorum. Evet, bu anakartta özel yazılım ile NVMe SSD modlu BIOS güncellemesini de yaptık. Yani hiçbir sorunu kalmadı. Ek olarak NVMe SSD modülü de eklenmiş oldu bu anakartın BIOS'una. Bu şekilde bu anakarta ait tüm sorunları gidermiş olduk. Umarım bu video sizlere fayda sağlayacaktır. Aynı zamanda bu anakarta nasıl modlu BIOS yüklenir ya da
BIOS güncellemesi nasıl yapılır bunu da anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Bu ve buna benzer değişik enteresan içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma destek veriniz. Abone olmayı da unutmayınız. Çünkü bu tür içeriklerin devamı benim için çok önemli. Elbette sizler için de önemli. Ancak destek verirseniz ben bu içeriklere devam edebilirim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun.